Bro, hari ni korang tak pergi ngojek ke? Oh iyo, bro. Sayo raso sayo senang di kampuang kau ni. Kalau sayo lamo-lamo kat sini, tak apo-apo kan? Laksmana, raja di laut, bersemayam. Bapo bisa lah. Tembok main dulu. Ada. Tiga, dua, satu. Jadi ini doang. Sakit idak. Kenapo telepon Meng tak diangkat, bro? Dia kato Meng nak ke sini. Korang nak buat apo ni? Nak buat layang-layang ke? Kenapo korang tak bawa payung ni? Kan badan kau jadi basah. Bro, kau kasih pinjam lah jaket kau tu. Kasian dia. Ni, Meng. Kini kalian jujur sajo, ah, hubungan kalian duo. Hubungan ayang. Iyo, bro, kami cuma kawan biaso aja, bro. Kawan? Kawan beko? Hah? Nga kalian, kawan biaso? Ih, hah? Itu. Mei, nan 5 tahun balakang ko, lupoan se lah, di. Maksud ah? Ambo ndak bisa malanjuikan hubungan ko. Nan kini awak putus. Deh, ndak itu deh yang bisa manjawab. Dan kau, Frans, tak lebih dari seorang pengkhianat. Kau hancurkan rasa yang selama ini kutanam. Entah apa yang kau mau. Ku tak berhak lagi untuk mengungkit kembali. Menghapus tinta yang pernah kau lukis di kanvas hatiku. Merobek semua bayangan yang tampak di dalam sumpahku. Ego telah menghasutku untuk kembali padamu. Namun logika berkata baiknya ku menjauh. Jauh, jauh, jauh. Oke, julo-julo limo lai. Deh, banyak nan nunggak ni mikia ke ah. Kak Indri, ah, lai bayia sado deh. Cak deh. Topit, ah, duo kali lai. Alif. Yo. Eh, Aldo. Eh, rancak makan ah. Eh, Lip, Lip, Lip. Eh, Aldo. Hah, ado? sibuk, Sasa? Indak. Baja. Ado nan bakecek. Ah, masuaklah biak duduak ah. Buek aia dulu ai, duduak situ mah. Eh, a nan dikecek dek Aldo ko? Tibo-tibo se nyo ka rumah. Deh, lai ndak pai nembak ambo kan nah. Iko iti tembak ambo deh, rancak manjawek eh. Eh, jan nampak nan bacinan je nyo manjawek ko. Kalau mode ko baja eh. Oh. Deh, sabananyo ambo cinan lai jo Aldo doh. Tapi lai ndak gora-gora doh ngecek itu. Eh, jan, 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 jan. Atau mode ko sae. Eh, jadi doh, ndak ba deh. Nikah awak lai. Deh, jangan, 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 jangan. Takok lai bau bungo nyo dalam sweater acak ko eh. Kan tingga maambiak bungo samo lai dia tanpa harus manjawab aa. Tu mati kata lai muko dia. Nan jaleh temui Aldo lu. Pai doh. Ini mama. Eh, tadi ndak lomak duduak iko yang di buni. Tigo kaki ni. Bisa duo kesek doh. Situ lamo duduak eh. Jadi, a nan iyo do kecek doh? Tentang Mei, Sa. Ambo lah putus jo nyo. Tu ambo jo Efran ndak lai baelok kini. Lah batua nan do lakuan ni, Dik. Sagalo kesalahan bisa dimohon, kecuali perselingkuhan, Dik. Tapi sayang, Sa, so lah 5 tahun jo nyo, Sa. Ambo lah nabuang lah. Kami lah rencana ka nikah lah. Gagal tadi. Itulah rahasia Tuhan, Bundo. Kan samo awak tahu, jodoh, maut, rezeki, Tuhan yang ngatur. Jan larut nah do dalam emosi leh. Iyo, Sa. Usaha ambo untuak manghalalkan inyo, jadilah. Ambo lah ngumpuan modal, ngojek siang malam. Keluarga ambo lah tahu leh. Samo awak tahu doh, jodoh ni cerminan diri wak. Mungkin Mei ndak cerminan diri do deh. Urang sampiang do mungkin nan cerminan diri do. Hah? Minum lalu doh. Aduh, nan ka ado kecekan lu, kecekan lah sado. Tentang Mei kan lah sudah, tentang Pras lah sudah deh. Tentang ambo gai. Ah, leh. Gitu, ah. Kok aleh gitu. Ah, nangkek sweater dua ini. Salah. Cunda. Eh, cunda. Nah, pemain salah awak lah. Ma pemain? Kok ka mama awak, ado nan dai kok. Nah. Kan sedih yo, encak pemain lah lah. Lah. Nah, nah. Lah. Des, Des, Des. Ah, mana tadi juga ni? Ma. Sudah, buka ah. Eh, iko. Ada lagi dulu, eh. Gua kira dah. Tolong dah, ambo lah kok. Dari Sunan Dua. Ya, juga pin BB dia. Pin BB? Ale pin BB dia. Itu ah, untuak cetan dia. Mata awak jadian kan, hati dia kan. Oi, adiak bajilbab itam, cantik manis cak ulat bulu. Dapat salam dari bapak ibu, tamat kuliah jadi menantu. Deh, bahagia lah ini, eh. Wajar carito kira awak, ah. Pada bahagia lah model. Itulah, iyo. Tu kan lah cewek nan ke acara tu, kau nak. Cako tu? Iyo. Weh, copek dulu, eh. Ilmu lah pakai ni. Ilmu ni? Iyo. Itu amak mo dia, nak beli. Masa tu? Ah, tu amak son mo, itu mo nah, ni. Oh, ilmu inyo-inyo mo, eh. Mantap deh. Bah, jak ari. Ndak, ka iyo, ndak, oh, banyak dapek cewek lagi dari. Itu iyo deh lah. Pacar urang. Itu ah, inti pun nah. Kayuk tampang buruak ah, eh. Iya. Nah, itu dong lah lalu. Kok nak, kok tampang pun nah, nan buruak ah, eh. Kan tampang udah ni lah. Ndak, tampang anu lah itu ah. Tapi saindak-indak pitiak banyak ah, tu lah dapek cewek deh. Eh. Ah, itu, itu, ah, aman, ya. Aman ni. Eh, ini kok gak mau cepet mau lagi deh. Bro. Bro, Aldo mana? Kok nggak bareng? Entah, mungkin dia ngojek. Ngojek? Malam-malam gini ngojek? Ngojek kuntilanak. Bro, kok ngelamun mulu? Tak ada apa-apa, bro. Menghilanglah dari kehidupanku, nyala di sini, ingatan. Aja, Alis. Ya kan, tok murah. Mau pulang dulu, eh. Ah, ni. Bro, mau bareng nggak? Dulu aja, bro. Oh, iya dah. Bro, kok nggak pulang? Aku udah ngantuk nih, mau tidur. Nanti Aldo cariin lo. Saya tak tahu mau pulang ke mana. Kenapa? Jadi gini, bro. Saya lagi tak baikan sama Aldo. Gara-gara kesalahan saya mencintai pacar dia dari belakang. Dan besok mungkin saya nak balik ke Malaysia. Dan malam ni pun saya tak tahu mau tidur di mana. Nah, ini nih yang dibilang orang Minang, cinto mambao luko. Ya udah, sekarang di sini aja kau tidur. Yuk. Hei. Jangan pergi. Jangan tinggalin aku, Frans. Maaf, Mei. Saya tidak bisa lagi. Saya harus pergi. Gimana dengan janji kita, Frans? Ku lepas semua yang ku inginkan. Tak akan ku ulangi. Maafkan jika kau ku sayangi. Dan bila ku menanti, pernahkah Pernahkah engkau coba mengerti? Lihatlah ku di sini. Ado rokok doh? Iyo doh. Lamak, eh? Mei tujuh nai ko deh, Sa. Kami kodok pai main deh baduo gi, taruih angkok karupuak. Kok angkok kalabak, kok kama, pasti angkok karupuak. Main tujuan nah dari rupuak nasi, kata. Ndak tapikia dek Aldo salamo ke parhatian ambo ka Aldo, Aldo curhat ka ambo, waktu ambo untuak Aldo. Ambo ado raso ka Aldo doh. Aldo anggap ambo a salamo ke? Ndak itu doh, Sa. Mungkin ambo dek lah lamo jo Mei, jadi agak takona-takona saketek dek ambo jo Mei, Sa. Tentang awak, mungkin awak jalani ajo dulu, Sa. Zi. Oi. Ko undangan, ha. Zi. Jangan lupo datang lah, Kak. Jangan lupo datang, Kak. Ya, Kak, baco salah. Baco salah itu. Makasih, eh. Yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kami ni maanta undangan dah. Ah, sudah, sudah, sudah. Assalamualaikum, Dek. Nah, sudah, ya. Datang, Bang. Jadi. Kok pandai baco ado itu dapat. Ih. Assalamualaikum, Dek, ni. Pandai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kami maagiah undangan lah. Ah, jadi. Les. Ibu mua. Jadi, jadi. Baiklah, ya. Assalamualaikum. Salam. Alah. Ambo ka maanta undangan, Cik. Saya buliah duduak siko? Duduaklah, Sa. Sa, Sa. Tengoklah, Cik. Apo yo? bayar tunai. Bagaimana para saksi? Sah. Al-Fatihah. Kamera. Satu, dua, tiga. Manciang, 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 banyak urang hobi manciang. Manciang, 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 umpannyo hanyo caciang. Manciang, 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 rami-rami pai manciang. Iha. Candu mamanciang, mamanciang sabana sero. Woi sero, woi, pado pacaran. Disangko ikan lauak nila nan mahao, kironyo lauak, lauak maco pun tabao. Ciek di kaki Gunuang Marapi, ciek di Nan kasiah tajalin, dek nasib denai tinggakan. Singkarak batang ombilin, maninjau riak atau bahan, sinan kasiah tajalin, dek nasib denai tinggakan.